pepperoni and a 2-liter Pepsi. That complete the order? Yes. Is this for delivery or pickup? Delivery. Okay, address? 30 North Lake Avenue. Okay, you're like 2 minutes away. Yes. So why yuh nuh come pick it up? Excuse me? Mi seh, so why yuh nuh come pick it up? I'd rather have it delivered. Well, yuh know weh mi rather? Mi rather yuh come pick it up. But I'm paying for the service. Sir, mi nuh care weh yuh pay for. Yeah, but I'm Jesus Christ! Sir, yuh want the pizza? Yes or no? Yes. So come pick up the blowout pizza. Yeah, but I'm paying for the Sir, this location is officially closed forever. Don't call back. Him nuh know nothing bout football. Marcus, yuh nuh know nothing bout football. Nothing. Weh yuh know bout football? Hello, beautiful. You're real, you're a real Caribbean woman, you know. You have it. So yuh a gwaan so for, mama? Mi just a tell yuh seh yuh look good and yuh hot. Move from yah so. Yuh belly big like yuh swallow yuh pride, yuh nuh see dat? Mi can bet seh mi can write mi number pon yuh foot. Yuh a idiot. Yuh lip dry, yuh nuh see mi over yah so a eat steak. Tell yuh bout dem gyal, bredda. What the matter? I know mi get yuh attention. Move from yah so, man. Move out of mi presence. Yuh haffi raise yuh hand before yuh talk to mi. Out of order. Weh yuh a seh now? Bredda, yuh not getting no more food, man. Oh God, man. Yuh see food done. Andre! Watch it, Biggie, dat bwoy play like doo-doo. Shell, mi call yuh back 1 minute. Dat bwoy mek mi earn yuh kill mi. Oi, sir, Andre, look at mi. Oi, sir, yuh nuh have sense. Okay, okay. So, Andre, mek mi ask yuh dis. Yuh nuh love yuh mother, Andre? Look at mi. Okay, Biggie, dat bwoy. So tell mi dis now. Wah mek yuh play up dat shit? Come on. Mi see yuh a gwine kill yuh, yuh know, bwoy, yuh nuh know. Andre, if I thump yuh inna yuh belly, yuh shit through yuh ears. Watch him a shit inna him ears. Oh God, him love play up inna it. Yuh coming just like yuh father, 'cause yuh love it like grocery. Eh? I shoulda swallow yuh when time mi and him did a play round pon Dyke Road, likkle dutty stinking vermin, dutty bwoy. Oh no! That sounds like Andre the Thief. When you see the thief, yell thief. Okay, great. Now, what can I use to knock out the thief? Can I use a stone to knock out the thief? A stick to knock out the thief? Or my bare hands? Say it with me. Stone, stick, bare hands. A stick, vámonos! Now, do you see a stick? Is this the stick? Is this the stick? Is this the stick? Very good! Let's go! Oh, man! We did it! We did it! We did it! I think yuh need fi seh exactly wah did happen. As far as wah? Mi gi yuh bun, yuh decide seh yuh a go bun mi back, so wah happen? Yeah, and I got into an entanglement with Cocky, and a dat mi seh. An entanglement? Yes. Yuh dutty bloodclaat. Yuh a real cunt enuh, bitch. Yes, him suck mi like mango pit. Wah yuh mean? But yuh seh mi cocky long and it strong. Mi gi yuh bun first, but mi feel like yuh heartless and yuh a whore. Listen, I just wanted to feel hood. It's been so long since I felt hood. Yeah man, yuh evil. Man, I don't know why my neighbors hate me so much. Every single day, I say good morning, I make sure they're doing well, but they just give me the most disgusted look ever. I don't get it. Students, remember, this is an exam. Please put away the phones. Read each questions carefully. Dat nuh hard. Mi have this, mi have this, mi have this. Alright, number one. Is orange a fruit or a color? Wait deh. Nuh basically di same thing? Yo, CXC a foolishness, yuh know. Mi a just go wid A, yeah, man. Hold on deh. Why 17 to 22 a just D? Yo, CXC love do dat foolishness, yuh know. Mi haffi go change to answer dem. Alright. Put UC and UA. Students! Blood linen. Remember, read the question carefully and answer with the most suitablest answer. Jesus Christ, dem student deh come like dem born back way, man. No, di whole exam know mi. Oh, this girl Keisha, make sure seh food ready. Yo, wah happen to yuh? Shan Shan. Wah happen to Shan Shan? She dead. What? How yuh know dat? Mi text her bout an hour ago and she nuh text back. Susan, dat nuh mean she dead. No, she better bloodclaat dead. Mi can text yuh an hour ago and yuh nuh respond. If she nuh dead, mi a go kill her bloodclaat. No, she dis just post pon Instagram 5 minutes ago. What? Let mi see dat. But a weh di bloodclaat dis? No, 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 mi call di girl. Hello? No bloodclaat, hello, mi stinking dirty bloodclaat cranny body girl. Mi text yuh but yuh a post pon Instagram. Memba who introduce yuh to Instagram, yeah? Memba who show yuh how fi open DMs? Memba who show yuh how fi add filter to yuh dirty ugly picture dem? Memba who post yuh pon Instagram and give yuh likkle shout out so yuh can get likkle followers? Bye, come off a mi phone. Coulda bright. Nitro! Nitro! Yo, wah gwaan, bredda? Yo, dawg, yuh nuh thirsty? Bredda, yuh see a bare water mi a drink from morning. Dawg, watch ya. Watch ya, dawg. Dawg, sorry, just nah laugh, yuh know. Watch ya. Off a mi forehead dat, yuh know, Nitro. We doom. We doom, bredda. Yo, Mike, beg yuh some water, my youth. Yo, eh. Mi da. Mike, wah dis, my youth? Dat a come outta di pipe. We doom. We doom. Dawg, how Shan do want mi food, dawg? Girl, relax now, hold yuh head steady. Girl, di cream a bun mi, hurry up now. Mi know wah mi a do, just relax, calm down. Why all a mi hair a come out? Yuh ask mi fi do yuh hair, yuh waan come gwaan like seh. Ow, wah dat? Nothing, girl, just hold this. It a burn mi, man. Hurry up now, girl. Jesus. Ow, wah dat now? Ow. Just hold on pon this too. Wah yuh a do inna mi head? Mi a give yuh one style. Wah di style name? Alopecia. Yo, yo, mek mi get mi charger. How much yuh phone deh? Mek mi get mi charger. A how much yuh phone deh? Mek mi get mi charger. A how much yuh phone? Give mi charger. A free money, a free money buy it. See deh, dawg. Hey, how you doing, man? Wah kinda idiot question dat? Mi inna hospital. You're right, you're right. All right, so we're gonna have to bring you into surgery. Surgery? Fi wah? Fi wah? Wah mi a do surgery fah? Yeah, it's mandatory. Mi nuh care if it woman-tory. Yeah, but you have a fractured skull. Mi nah do no surgery, sir. Yeah, but it's broken in five different places. Mi will put some warm water pon it when mi reach home. But it's mandatory. Let me out. Yeah, but Mi nah Yeah, but do. So we, yeah, but No! Yeah. Surgery! Yeah, Mi will put put warm water pon. What, let mi seh, mi will put warm water pon it. Yeah, but warm water. Yeah, that's not gonna help. That's what I'm trying to Mi nah do no surgery. No, mi just a tek like 2 minutes and just revise. Mi just a revise through mi book. Yuh get mi a forward pon di road. Mi a forward, mi a forward, mi a forward, mi a forward, mi a forward. Yo, mi a forward, man. So, approximate. Mommy seh fi wake up. I wonder if, see if yuh can set di time pon di phone fi mi, cause mi nuh know, mi nuh know. Oh, time? Easy does it. See deh. A wah? Sister Darnett! If phone weh yuh have up deh, di one wid di half a screen blank out, yuh still have it up deh? Yeah man, carry come down yah tomorrow, man, cause all along mi never know seh my son deh yah a coulda fix phone. What? Him a technician, him know everything bout it. Yeah man, him set di time pon fi mi. Yeah man, just bring it come tomorrow, man. Weh yuh seh, man? Alright, stay blessed, yuh know. And yeah, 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 yeah. Hail up Bredda Darnett fi mi too. Alright, alright, wear yuh mask, man. Son, mi nuh know seh yuh did bad pon it. Alright, mi a go open one shop fi yuh. One shop mi a A long time mi a tell yuh seh fi do yuh hair. Everybody else a talk bout it. Mi embarrassed fi go out wid yuh. Mi embarrassed, mi tired. Mi a go find a new. Mi tell yuh seh fi stop bother mi. Look wah yuh mek mi do. Look wah yuh mek mi do. Prince, wake up. Prince. Prince, wake up now. Mi tell yuh seh stop gwaan like yuh a big man, cause yuh get yuh ass knock out. Look pon dis now. Cho man. Damn big head. Cho, cyaan bother. Yeah man, that's why yuh get knocked the fuck out! That's funny. That's funny. That's funny. Weh yuh stop laugh fah? Laugh nuh? Laugh nuh? It nuh funny again. Son, I got a lie detector test. If you tell a lie, it's gonna make a beep sound. So mi need yuh fi tell mi where you went last night. My friends said they wanted to go to Bible studies, so we went to Bible studies. Beep. We really a go do this? Okay, Daddy, I went over my girlfriend's house and we had sex. Did you want to hear that? Mi son a gyalis. Really? Mi son a gyalis. How was it? How was it? You know. Yeah, really, him father, yuh him get it from. Your dad? Beep. Blood linen. Yeah, really, him father, yuh him get it from. Beep. Yo, yo, mek mi get mi charger. How much yuh phone deh? Mek mi get mi charger. A how much yuh phone deh? Mek mi get mi charger. A how much yuh phone? Give mi charger. Free money, free money, boy. See deh now. Hush, little baby. Wah da ugly man yah a call mi fah? Hello? Yo, weh yuh deh? Sir, yuh too poor fi a ask mi location. So wah yuh a do? Mi a tek care a mi baby, wah? Come over nuh. Ugly man, mi cannot come. Rain a fall outside. So wah happen? Mi buy yuh food, yuh know. Wah yuh seh? Mi seh mi buy yuh food. Hey. But look how long we out here knock the door, man. Oh, sorry, I only heard one. People nuh have time fi waste, man. Which part exactly yuh want mi put this thing? You can press it over there. Sign this piece of paper fi mi. Alright, sir. Have a good day. I actually pay for delivery and setup. Mek mi ask yuh a question. Can yuh set it up? No, that's why I paid. So how yuh expect mi fi set it up? Yeah, but I actually paid. It come with a manual, so yuh set it up. Yeah, but I paid for delivery. A your furniture, so yuh set it up. Yeah, but I don't know how to set it up. But I don't know either. Why yuh think mi know fi set it up? Because you work. But how yuh expect mi fi set it up? Because you work there. Jesus, sir, have a good night. Have a good night. Seh mi never try. My job is done here. Patricia, this weh yuh post pon Instagram, mi nuh love the picture at all. Mi nuh love the dress. But the shoes. Mi nuh love the shoes at all, girl. A mi yuh a talk? Yeah, this. Mi nuh love it at all. A cyaan mi yuh a talk. Yuh weh can dress? Yuh weh thief and borrow people clothes? Yuh weh nuh have no good clothes inna yuh closet? A cyaan mi yuh a talk bout can dress. Yuh chat too much. That's why yuh mother dead, and yuh sister have cancer, and yuh father run off lef yuh, and yuh cousin dem hate yuh. Yuh nuh even have no friend. Mi a yuh only friend, and yuh lucky yuh even mek it. A sorry mi sorry fi yuh, 'cause yuh mouth stink, and yuh arm green. Yuh body waan knock in till it shape good. Yuh nuh even have no uncle wid yuh old wig dem. Dem hate yuh big toe. Come a talk bout mi can dress. Right. Don't you be play. Yuh see this perfume, yeah? Yeah, I see it. It's cologne. Versace. Every time I wear it, my mother says it's very strong. I'm putting too much on me, you know? Yeah, and what? So to fix that problem, you know what I do? Oh my God, tell me. I take this, yeah? Yeah. And I give it a lighter spray. Oh my God, don't leave me. Take me with you. You're running too fast. Don't Hey, pussy rascal! When yuh talk bout lick mi inna mi bumboclaat face, I bet yuh must sit inna April. I bet yuh eat this Easter buns, pussyclaat. I bet yuh all a yuh friend dem eat yuh bumboclaat food. Oi, weh yuh a do? Weh yuh a do? Just a tek a likkle piece, man. Back up offa mi bloodclaat cheeks. Pull up back mi baggy and roll the fuck back over deh so. Yuh a rapist? Eh? Yuh a rapist? Call the rasclaat police. Never see dem something inna my life. Mi can't even One airdrop deh. Bredda, yuh never fire no flare. It's not your drop, man. Don't go fi it, man. Bredda! Alright, so far so good. Mi nuh see nobody. Catch it! Yo, da youth nuh listen, yuh know. Bumbuck! Dawg, wah dat? The level of disrespect! No, it's like mi and yuh bend over fi dat airdrop deh, stars. Number two, go fi dat airdrop deh. Yo, kill the sprat inna the grass. How are you doing today, Jasmine? But you did this for what? Why not? Why? Why not? Why though? What is Jamaica's national flower? Dumpling. She don't got no sense head fi business. Jesus, Jesus, boy, if yuh see that. Okay, okay, hold on. Link down party. Link down party. Alright. Dem deh inna town whole heap. What is national flower? Counter flower, man. Want a pound a counter flower? National flower. Yeah, mi nah talk di one yuh need, yuh know. Di one yuh can go outside and pick. Di hummingbird. Di hummingbird. Di hummingbird. What's the national flower? Flower. Oh, ackee. Yuh can spell library fi mi? LIBERY. Spell it again. LIBERY. Well, L, man. LIB I I I R I R Y. Just take it easy. Yes, I know. Yuh just a faint. When dem a go stop?